trafod teimladau eraill. Barod? Dyma ni. Ydy yen grac? Ydy mae yen grac? Ydy yen hapus? Nac ydy, dydy e ddim yn hapus. Barod? Dyma ni. 1, 2, 3. Ydy yen? Ydy mae yen? Ydy yen? Nac ydy, dydy e ddim yn. Wada, iawn. Wahanol tro ma. Dyma ni. Barod? Dyma ni. Ydy hi'n well? Ydy mae hi'n well? Ydy hi'n sal? Nac ydy, dydy hi ddim yn sal. Oce. Barod? 1, 2, 3. Ydy hi'n? Ydy mae hi'n? Ydy hi'n? Nac ydy, dydy hi ddim yn. Da iawn. Barod am un arall? Dyma ni. 1, 2, 3. Ydy Sam yn weddol? Ydy mae Sam yn weddol? Ydy Sam yn hapus? Nac ydy, dydy Sam ddim yn hapus. Oce, chi'n barod? Dyma ni. Ydy Sam yn? Ydy mae Sam yn? Ydy Sam yn? Nac ydy, dydy Sam ddim yn. Da iawn. Trafod teimladau eraill.